Shooshankete angasi yoo geeshsha diriirte no, reyote diikkiteona heeshshote massagganno. Rahe dibagannohe ati bagittorono, dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno. Dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno. Yesuusi baxilleho cubbinkera reyinoho, ammannisiha ikkiro lubbote xagichoho. Maganu shaqqilleho mallaada degenneho. Mootichu baxantinoe roduuwi, amuwi, annuwi, hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Maganu eltoyi tenne xiinxallonke agaappe Maganu qaali xiinxalloye assa hananfummonku tini layinki xiinxallonkeeti. Sa'u leyo agannara wo'naalshu qixxaawo assinayi sayinsummota qaagginayi. Mootichu eltoyi techono xiinxallonke assineemmohu qeesichu Beyyene Baraasihu leyo ikkawo. Layinki xiinxallonke ajuujate maxaafi aana yaate, layinki xiinxallonke techoti birxichise yaannohu kuraaze amada uduunnichi mereero, caabbichu amada uduunnichi mereero yaannoha ikkawo. Ingilizete afiinni "Among the lampstands" ወይም አማሩ afiinni "በመቅረዞች መካከል" yaannoha hedo afi'reyo yaate. Techo qummeessanke nabbambe xiinxallonke widira eankera albaanni Maganu addi asse kaa'lawonke gede huuccatto assi'no. Annankenna mootichanke, oottonke kaayyo daafira, qaalekkino xiinxallate kaa'loottonke daafira galattineemmohe. Mootichankenna annanke, addi assite techo xiinxallo maassi'rattora macciishshanonke daa''atanonke noowa baala ati leellite heeshshonsa kisattora, hasidhaawohe coyi baalu aana leellattonsara huucci'neemmohe. Addi assite qeesichano kaa'lattora, aneno kaa'lattoera, ate hedo gotti assinammora baalanka kaa'lattonkera huucci'neemmohe. Wo'ma woyite ledonke nootto, macciishshattonke, kaa'lattonke daafira galatami, mootichinke Yesuusi su'mi, ameen. Baxantino macciishshaano, techo qummeessu basenke noohu ajuujate maxaafi fooliishsho 2 kiiro 20 aana ikkawo, togo yaanno. Ajuujate maxaafa 2:20. Ayyaanu Maganu minnara yaannoha macca noosihu macciishsho. Ayyaanu Maganu minnara beetekiristiyaannate yaannoha macca noosihu macciishsho yaanno. Paaster, tenne xiinxallo giddo 10 xa'mooti heedhaeti, mitte mittente aana hedo kayisattonke. Faarsote maxaafi fooliishsho 23, 12 na 12 la'neemmo woyite Daawitino mitte yannara huluullotenna coyi xaweyosikki yanna noota Maganu qaali kulanke. Hakkuno mayinniiti? Maganu egentinokkiri bunshe assite hadhaawi ikkite hagiidhitawo, ikkite kaajjiteyo gara lae, Maganu harunsitaarinna halaalu doogora uurriteyorino ikkite xiiwantaatanna qarrantaata lae, coyi kuni hiittooti, hiitto ikka hasiissannasi hiitto ikkayino yee huluullote giddo eota qaalu kulaonke. Kayinnilla hegerera huluullote giddo digatiyo. Ma yanna geati huluullamummo yiihu? Maganu mine meqdese eammo geya, coyi gumuluno buuxammo geya yinota la'neemmo. Hakka woyite Maganu minisi giddo coyino gumulama gara laiti wodanisi ge'aho dawaro afi'rewota qaalu kulaonkena, xaano Yohaannisi ajuujjayihu addi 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 xa'mo giddo, addi addi huluullo giddo, addi addi qarri giddo hee'reenna Yesuusi xaano meqdesete widira isi. mini widira ajuujate iima assinota la'neemmona tenne giddo noota addi addi hedo kayisattonke. Umi xa'mo'ya ikkitaahu Phaaximoosi aana, Phaaximoosi yinanni giddichu aana hee'reenna Yohaannisi tenne xiinxallo lainota qaalu kulaankena, hanni tini giddicho woyim deseet hiittoota ikkitinoro haranse xawisattonke Paaster. እሺ ጳጥሞሲ giddicho Yohaannisi mayi massi? Phaaximoosi giddicho hiittoote? Yohaannisi mootichu Yesuusi tamaare giddo mittoho. Isi dirosi shiima ikkikki digata hakkawote. Xa tenne saate hatte giddicho hari wote geercho manchooti. Geercho lowo geeshsha. Na baalu isi ledo noori reyite gooffiyo addi addi ayinatinni isi miilla baala reyitinohu wongeelu daafiraati, ammanteyo እምነትንሳ daafiraati, ሃይማኖትንሳ daafira reyite gooffiyo. Shineenna reyitiyo, gama gorrineenna, gama giirate tungeenna, gama sunteenna reyitiyo. Isi callu gatiyo, isino lowo qarri iilleyosi, lowo qarra saino manchooti. Ganfeenna zayitete giddo, iibbiteyo zayite giddo ganfeenna Maganu xaggete fushsheennasi hakkii xa layikkita mannu ledo coyi'raakki gede afoosi cunfaraati Phaaximoosi giddicho massinoonni. Phaaximoosi giddicho Egiyaho yinanni baari aana heedhaate shiima dargaati. 14 kiilomeetirenna 9 kiilomeetire geeshshitella hakkiichi sa'inota dikkitino. Hakkawaro Roomu mangiste alame baala gashshitaate. Xa techo Ameeriki gede baara mangisteeti. Jaddo loossiyore lowo geeshsha lowo jaddo loossiyore wonjalanyoota massine usurrayi dargaati hakku. Dargu giirate iibbado dargaati. Haanjare danfa dargaati barahaho. Hakko marte sammite ofoltaa dikkiyo kuni usuranyu looso loossa. Loossayi qaxxa'antaa gede mannu wolu ledono xaaddaakki gede lowo jaddo loossiyore massinayi dargaatina konne geercho mancho hakko massite usurtiyo layikkita wongeela sabbakaakki gede sammi assate. Matsaaf Qiddusenke Magano ammanate doogo suwashshote qarra dafidhiyote yite tamaarsiissanno. Xa teyo wongeela tamaarsiissaari mannu Magano ammaniro diqarramawo, dihudiraawo, dixiwamawo, ammaneyohu heeshsho faayyate ikkiyote duroo'matto, lophatto, iimira fulatto, togoo timirteeti tamaarsiinsayi. Magano ammana kayinni hakkiichi sa'yote. Alba Kiristoosi harunsituri baalu qarru giddo sa'yohu Yesuusi umisi tenne uulla aana noo wote isi heeshsho qallaale dikkiteyo. Lowo fatana sa'yohu Kiristoosi ammanteyori ammantaari ammanansa kaajjite uurritaari shorrantanno yaanno Phaawuloosi. Shorrantawo yaanno. Doogo qallaale dikkiteyo. Ammanama Maganoho ammanamoottoha ikka kaffalsiisaayo waagu no. Sidiraaqi, Misaaqi na Abdinaago sasenka la'neemmo wote kunni Ibraayisxete manna sasenka mayiraati giirate giddonsa tungihu? Ammanantino daafiraati Maganoho. Mannu baalu nugusu uurriseyo misilera ume sagadawote sasu callu hossite gatteyo daafira, uurrite gatteyo daafira disagandeemmo ninke. Tonne hajajo giddo umiti wolu lawishshira sagaddinoonte taate. Hatte tamaartayi lophiteyoreeti xa manni gobba usuranya ikkite qafadante adhiyoreetina hakko marte nafa Birensa Magano ko'o gobbansara noo wote ammantuha diagurtino. Iseraati giira tuganteenna Maganu xaggete fushshewonsa. Daanieeli mayiraati doobbichu afii giddo doobbu bale giddo tungihu? Maganoho ammanaminoha ikkino daafiranna ammanasi kaajje uurre milli diyeemmo yee giwiyo daafira mannu baalu mitto agana wo'ma nugusaho calla sagado wolura sagadoonke yineenna Daanieeli nugusaho agure iimi nugusira biresi gede bire huuccirawo garinni mittono doogo soorrikkinni mannu afannasi maaxamikkinni iimi Magano huucciriyo magansi'riyo daafiraati doobbichu bale giddo tungeenna Maganu xaggete fushshiyosi. Haaro gondoro ወይ አዲስ ኪዳን la'neemmo wote Isxifaanoosi kinchu ganne shinoonni mikinaati. Iiminni kinchu xeenu gede aanasi dirranna ane gee gordo lae albisi xawiyo gedeenni insa gantansare iso kinchu gantare rumikki xonikki hanqikkin Magano assitaare daffihuna gatona yiinsa yaanni reyinohu ammanate mikinaati እና ክርስቲያኑ doogo ቀላል dikkitino. Daawitino tenneetino mayiraati isi cubbaataamu baxxu gede heedhanna Magano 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 yitayi iso woshshidhaari qarrantawo mikinaati isi maatikka yee lowo geya Daawiti xaggeessinehu tennera tini alame Sheexaanu gashshaata ikkiteyo daafira Kiristoosi halaaluyi harunsitaarira doogonsa qarruyi huxxanteyote yaate. Yohaannisino Yohaannisi ikkiri ninke aana ikkiro miteekke xateyo hattoo qarrino dinona heerateno dandaanno woy mitto barra daate dandaanno. Giddete Yohaannisira iilli gede wolewa usuranya ikkine hara ikkikkinni hee'noommo darga addi addi ayinati qarri iillankera dandaanno. Ninke Phaaximoosi na Yohaannisi Phaaximoosi addi addita ikkitate dandiitanno. Hakko qarru giddo e'neemmo wote Yohaannisi iillirichi iillanke wote qaagate hasiisaankeri maati? Maganu ninke ledo noota. Heeshsho woro qolte massitayo woteno noottowiinni heeshshi assitayo woteno Maganu ate ledo. Ale qolte gotti assitoherono salame heeshsho iimira fushshitoherono Maganu ate ledo fulawo. Iimira fuleemmoteno ane ledo fulaha ikkiro heeshshi yeemmoteno ane ledo mitteenni heeshshi yaannoha ikkiro Maganu annoommowa mittee haraha ikkiro massaa'eri maati? Wodani'ya be'e yaate dihasiisanno. Duucha dandaannohu duucha dandaa calla ikkikkinni angasi amadiyo baxiro uurrisate dandaannohu dambala baxiro uurrisate dandaannohu hasiri saate sammi assate dandaannohu isi ane ledo heeriro massaa'eri maati? Tenne affeyo daafiraati majammarootu manni majammara wongeela haadhe Itoophiya na Afrika hadhu manni David Livingstoniu tineemmeri hakkawote xaa gedeeha dikkiyo Afriku doogo afi'noha dikkiyo waa afi'noha dikkiyo caabbichu nooha akka'minayi hospitaale kiliinikka nooha dikkiyo busha dargaati mannu mulla raamannaati insawiinni insa wogayi addire ikkiyoricho haare daanno affuro qalaccote qasse shitaa mannaati hakkawote noo manni hakko manni mereero konne Awuroppa agurte hadhu mikinaati maati xa'mineenna insa qolteyo qolo maati Maganu ninke ledo noota anfoommo daafira. Na Isi Yohaannisino Yohaannisira ikkirichi ikkaanke wote heeshshonke hattoo qarri giddo amadantaa wote Yesuusi ninkenno hee'noommowa daannota afate hasiisanno. Isi dayiro barahaho yinanni dargi halallitte baatto Eden gannatete gedeeta ikkitawo, haanja ikkitawo. Moola baatto haanja assawo isi. Lowo geeshsha isi ledo hee'ra soorritawo yaate hakko darga. Hakko hee'reeti Yohaannisi hatte iimi beete meqdese lainohu. እና qarru mayiraati ane heeshsho giddo ikkaahu yaate dihasiisanno. Qarru iilla birewiinni qarru giddoo sa'neemmo wote birewiinni woyyinoommore ikkine fulleemmo yaate. Sindenna gide wole gide baattote worre woy haqqu gannay wote woy boottate kadisiinsay wote aaninsanni gidu aaninni aanaa noohu qoshaashu fulawo yaate. Cide fulteenna gidu gatawo callu faayyu gide. Hakku ikkaahu balaxe kakkandeenna ganneenna qarru iillaanke wote diba'neemmo hakku qarri ninke hunate dikkiyo iillayi noonkeho kiristaana ikkinoommo. Hakku qarri iillayi woyyinoommo manni. Assateeti ninke yaate na woy wona Maganu Yesuusiwiinni xeerti'noommoro xa hakku qarru roore Yesuusiwa shinqeemmo gede assaankeho yaate. Yohaannisi hakko massine hunnoonni darga Yesuusa laino. Qarrinke Yesuusa la'neemmo gede isi qaale macciishshineemmo gede assaankeha ikkiro daawo mayi qarri? Yohaannisi hakka hara hoogoommero Yohaannisira yede diafi'neemmo. Hakka ha'no daafira konni maxaafi ilami yaate. Yohaannisi ajuujaati yinanni maxaafi ilaminohu Yohaannisi usuranya ikke hariyo daafiraati yaate. Daanieeli qafadame Baabilooni hara hoogoommero Daanieeli maxaafa diafi'neemmo. Hakkii fulle hakkiichi Daanieelira iillisi qarri mereerinniiti kuni maxaafi Daanieeli maxaafi fulinohu yaate. Lowo manni kuni mazmure zammartaa ooso faarso faarsitaa ooso jajjabbuno ikko faarso faarsitaari faarsonsa heeshshonsa aana ikkiyorichi fultinote. Qarrinsa giddoyi gamu usuru mine heedhe saaffino faarso. Kunnira Phaaximoosi limimmide Phaaximoosi ikkirichi ikkinkero Magano galatatenna Magano la'ate hasiisaho na Phaaximoosi hattoo dargaati Yohaannisi Phaaximoosi massiyu usuraho yaate. Paaster Mootichu maassirohe dancha gede assite xawisoottonkehu baxantino roduuwa halaale coyi'rate ikkiro ninke hagiidhineemmohu baalunku coyi hendoommo gede haraa woyiteeti. Hendoommohunni shiimare baxxaa woyite masisawo waajjishawo ikkirono kayinni Maganu hedo giddo nooha ikkiro isi ledo baalunku coyi giddo sa'a hagiirrehonna atooteho yitawo hedooti lowo geeshsha halaaleho qaalu giddono noote. Mittu kayinni kowiicho buuxa hasiissaahu qarru baalu ammananke ledo amadaminoha calla ikka hoogara dandaanno. Hakko daafo bade afa hasiissawo yaate. Heeshshonke aana iillayi noo qarri Yesuusi halaalera Maganu doogora uurrineenna daannoha ikkiro wona qeesichuno yinte gede hagiirruyi hattee giddo sa'a hasiissawo. Kayinnilla ninke ledo amadaminohunni ninke laanfeyi ninke bunsheyi daanno qarra ikkirono hakkoye heeshshonke hoola hasiissawota Magano afateenna jawaatatey heeshshonke aana daannoha hasiisawokki qarra hoola hasiissawota la'neemmo. Paaster Layinki xa'mo'ya ikkitaahu Yohaannis tenne ajuuja lainohu mootichu barri aana mootichu barrira yaanniiti hasaawahuna hanni kuni mootichu barri yaa hiikko barraatiro xaano xawisattonke. Wona gede Yohaannisi hatte ajuuja lai barra mootichu barra ayyaanunni noommo ayyaanunni heereenna tini ajuuja leeltinoeeti coyi'nohu. Hakkoye hatte ajuuja lai barra mootichu barraati yee woshshota la'neemmo. Isi mayyaate mootichu barra yaa? Kunni aana gamu mootichu barri gana Yesuusi daanno barraati yitaarino. Mootichu barraati yaannohu maxaafu hiikko barraati? Mootichu barraati yeehu mitte xiqise calla heedhoommero hatto calla yee agurommero mootichu barra yee calla saenna wole xiqise maxaafu qidusete hooggoommero mootichu barri hiikkoyetiro ayino dafawo yaate. Mitte xiqise ka'nege ስብከትን sabbankayi doctrine difushshinayi mitte xiqise ka'ne. Konne darga Yohaannisi mootichu barraati calla yino hakku barri qidaameteno diino uhudeteno diino sanyoteno dino. Mootichu barra ayyaanunni heereenna ajuuja leeltinoe calla yee kuleyo yaate. Kawichi tamaarreemmori kayi mittirichi no mootichu barri daafira. Ajayi hoseenna kawichi tamaarreemmo maati mootichu barra afi'notaati. Ane barraati yaannohu barru noosita kawichi afate dandiineemmo. Barru baalu disiho yinayirichi kaate dandaawo lekkete barru baalu isiho barra baala kalaqehu isooti. Addi asse kayinni mootichu ane barraati yee woshshawo barri no. Hakku barri maatiro Yohaannisi dikuleyo mootichu barra yaa agurranna ge wolewa maxaafu qidusete giddo mootichu barri hiikkoyetiro seekke xawise kulawo yaate. Kalaqamu maxaafa layikki fooliishsho la'nummoro Maganu looseyo looso jammareyo looso baala lewu barri gudi lamalki barri kayi fooliishshiri yihu gedensaanni lamalki barra maassiriya xalashshiya fooliishshiriya maassiri xalashshi fooliishshiriya looseyo loosi baalun konnira Maganu maassi'nohu mittu barri no yaate. Gordonna gobba Maganu kalaqihu yitansira ameen yinummoro Maganu loososi gude lewu barri gude lamalki barra fooliishshiri lamalki barra maassiri xalashshi yaannohu xaafamihuno hakkiicho ikkiyo daafira hakka iilineemmoteno ameen yaate hasiisawo yaate. Wolewa ameen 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 yinayi sa'ne hakkiichira iilineemmo wote koffi yineemmo mikinaati dino yaate. Lamalki barra Isayaasi 57 aana barra'ya lekkakki sambatu qolitto coyikki nafa coyirakki agurte loosokki agurte lekkakki ha'nayita doogo nafa agurte sambata barra'ya yaano ane barraati ane barraati jechuudha coyirawo yaate. Sambatu mootichi Yesuusaati yee mootichu Maatewoosi 26 coyi isooti manchi beetti sambataho mootichaho. Manchi beetti sambataho mootichaho yinohu umosiiti. Mayiraati tamaarekki sambatu barra hoolloonni assitaahu? Maati hoolloonni assitehu hadha heedhe hudidhe koye gidu noowa affe hakko gide angansa irrigge ittiyo. Ayihudootu higge Maganu hedeehunni alii assite sambata ayirrissawo. Xa hakkoye gide irriggi wote Gide koye raahu ganni gede assiteeti qaaggaahu yaate higge difaqqaddaho Ayihudootu higge ringe nafa ita xa hakkoye gide togo assite kaye raa assitu wote buqqi assite fushshitu wote maasitu yaate middu yaate. Kuna sambatu barra middu hakkuyi gedensaanni middu gedensaanni koye angansa riggetuta massate yaate xa gide koye gannayihu gede. Looso loossuwe sambatu barra. Daawiti assita daffine hudiri wote hoolloonnita qeesootu calla ittata ittita daffinoonni banchi beetti sambatoho mootichaho. Ta mayyaate ane sambatu daafira sambata kalaqeoha Yesuusa sambatu daafira tamaarsiisate wo'naaltaho kuri Farisaawuyaan. Anera sambatu daafira kula agurtine sambatu mootichi aneetina aneeta macciishshanni yeemmo'neta. Sambatu ege noolla. Maganu barri noollana ayirrinsayi gara soorreyo yaate Yesuusi. Hakkiichi sa'neenna tonne hajajo giddo shoolkita la'nummoro lee barra loosokki loosiri lamalki barri Maganu sambataati. Atino oosokkino minekki heeraa manni baalu saadakkino hakko barra minekki borojjicho nafa nooro hakkawaro mannu borojje caawatu minekki loossaari baalu hakko barra fooliishshidho. Maganu lewu barrinni looso loosa lamalki barra fooliishshiriyona. Lewu barri ateho lamalkihu aneho yaannota macciishshineemmo yaate. Konne baala la'neemmote. Konne baala la'neemmote lamalki barri Maganunniha ikkinota qaalu kulaanke yaate na haranchu hege xa Maganu barri daafira ikkitinokki daafira waanna timirtenke hakkichi giddo xa techo timirte giddo mitto calla ikkiteyo daafira hakkichi saeemmori dinona Yohaannisi ajuuja lai barri Maganu barraati. Hakko barra addi ikkinota la'neemmo ayyaanunni noommo yaa. Hakko mariyowa nafa Yohaannisi Maganu ledo addi xaadooshshe afi'no barraati yaate hakku barri. Na hakkoyeti Maganu barraati yee matsaafu kulaanke. Pastor mootichu batte maassirohe dancha gede assiteeti xawisoottonkehu mootichu barri hiikkoye ikkiro baxantinoe macciishshanonkenna daa''ataanonke tenne hedo aana leddine Maganu qaale xiinxallate hasidhiniro Maganu qaali Maatiyoosi 27 Maarqoosi 12 xaano Luqaasi 23 aana konni barri daafira lede xawisawo hedo noo daafo leddine xiinxalla dandiitinayi. Pastor Suffawo xa'mo'ya ikkitaahu tenne Phaximoosi giddicho giddo Yohaannisi ajuujjate Yesuusa laeyoota qaalu kulaonkena wona mootichu barra ayyaanu heerenna ayyaanni kayisiyohu ajuujja 1-10 aana ikkiyoota qaale la'neemmo. Hakkuyinni sufe 12 kayise Yesuusa laeyoota qaalu kulaonkena hanni Yesuusa hiittoo danii laeyoro xaano haranchu xawisattonke. Mooticha Yesuusa Yohaannisi seekke afiyo bashsho mitteenni sayisiyo tenne uulla aana noo wote Yohaannisi Yesuusi ledo mittee itiyo mittee agiyo mitteenni hariyo Yohaannisi Yesuusira mulisiyo. Matsaafu Yesuusi baxawo rosaanchooti. Yesuusi baxannohu yaamameeti egennamaahu. Yesuusi baxaahu Yohaannisi hiikku Yesuusi baxaahu yinanni. Na Yesuusi lowo geya shiqiyo. Xa kayi ajuujate afi Yesuusinna bire. Isi ledo mitteenni harawo Yesuusi mitto dikkino lai wote. Xa Yesuusi liqe kahinicha ikke qeesootu kahinootu halaaficha ikke aliidiha ikke Maganunna mannu mereero uurrewo Yesuusa baxxinohaati laino. Iimiidi meqdese giddo loosaha Yesuusa laino. Na hiitto ikke nooha lainoro la'neemmona lamala caabbicho laino beete meqdesete giddo lamala caabbicho. Meqdesete nayiha xawaaricho laino. Uduunnichoho caabbichu xawaa uduunnichooti yaate. Beete kiristaanete giddo uurraho yaate. Togo ikke uurrihona kayinni lamala sina afi'no. Lamala sina afi'no. Meete lame taate lamala sina. Lamala maqirezootaati yaate. Lamala xawaaricho worraanniho yaate. Shaama. Ikko xawaaricho worraanniho lamala. Hakko mereero lamala maqireze mereero uurriyoha layo. Maqireze maati? Lamala maqirezootu maqireze lamalu caabbichi maati? Lamala beete ክርስቲያን ናት። Su'minsa xa layikkinna sayikki fooliishsho aana leellawo yaate. Lamalu sini aana worroonnirichi lamalu caabbichi lamala beete ክርስቲያን ናት። Okay caabbichu መጀመሪያ Yesuusaati. Isooti. Caabbichu aye aanaati noohu maqirezootu aanaati. Maqirezootu maati? Hakku uduunnichi caabbichu amadewo uduunnichi beete ክርስቲያንate yaate. Hattooricho layo. Beete maqidesete giddo maqireze caabbicho worrayi uduunnichi. Hakko uduunnichira zayite wonshaahu liqe kahinachaho ikkiwe. Hakku caabbicho amadewo uduunnichi xuraawote hayishshaho. Feyaannohu. Zayite wonshannohu liqe kahinichaho. Mootichu Yesuus Kiristoos beete ክርስቲያንete mereero kawanna ka'a higannaati la'neemmohu. Yohaannisi mittenna lemoo la'nummoro hatti lamala maqireze lamala abiyate ክርስቲያናት ቤተ ክርስቲያናት ያ xa Yesuusa la'neemmohu beete ክርስቲያናት mereero kawanna ka'a higannaati laeyohu. Qarru aana noo beete ክርስቲያne shorrantayi noo beete ክርስቲያne mannu baalu giwiyo beete ክርስቲያne giddo kayinni mereeronsa ayino mootichu kawanna ka'a higanna xurtaawote feyaannase zayite gooffawote zayite wonshanna hatto assannaati laeyohu yaate. Tenne maqidese mereero manchi beetto lawaaha laummo yaate. Hakku manchi beettooti yaannohu ayeti? Yesuusaati. Wona yuummo'ne gede Yesuusa seekke afeyo isi kunni albaanni. Mitte hareyo isi ledo, mitte itiyo, mitte agiyo seekke afeyo. Xa laeyo Yesuusi kayinni addiho. Xa laeyote uurrate nafa didandiino. Taaga maala uddire dayino Yesuusa laeyo. Xa kayinni Maganimmasi maalunni diwanteyokki Yesuusa Magano umosi laeyo yaate. Iseraati waajjohu. Laeyote mayyaanno laeyo kulanni mayyaanno umisi fuuttu gede waajjoho yaate. Fuuttu gede waajjooti. Daani'eeli maxaafi giddo dirrate mereero geedheho yine Daani'eeli 23 tsaanfoonnihu no Yesuusaati. Xa hakkoye dirrate mereero geedheho yee Daani'eeli kuli Yesuusa umisi dananchisi fuuttu gedee waajjooti yaate. Hattooha laino. Illesi giirate buwanooti. Taaga lafiyo Yesuusaati. Xa lainote illesi giirate gede bubbaate. Maala uddirinohura la"ate nafa waajjishaho yaate. Lekkasi camote siwiili gedeete. Kaajja uurreho milli yaannokkita kultaate yaate. Ayino iso kayisaahu dargisinni milli assaahu nookki kaajje uurraaha hegeriha ikkinota leellishshaate። Lekkasi እግሮቹ እንደ ነሐስ ነበሩ። ጫሞተ ሲዊል gedeete lekkasi። Qaalisi baaru wayi gedeeho yaa. Yohaannisi tenne xaafiyote madfe diloosantiyo bom mee ninke anfoommo qaali xa xaafoommero qaalisi wayi gedeeho diyaanno. Hakkawaro insa affinohu dambalu ka'aa baaru leellishawo qaaleeti insa affinohu Yohaannisihu affinohu. Hakkoye xaqqa'me qaalisi jawaatu baari gedeeho yaa. Xaatino qaalisi madfete gedeeho. Qaalisi damaamitete gede kincho billaallisaaho yaate dandaanno. Xaa ikkoomme wolere jawaata qaale xaqqamate dandaannona qaalisi baaru gedeeho yaa. Angasira lamala beeddakko amadiyo. Umisi dananchi fuuttu gedeeho. Illesi giirate ruqano labbaate. Lekkasi camote siwiile gedeete. Qaalisi baaru gedeeho jawaataho. Angasira lamala beeddakko amadiyo yaa. Xaano rayi mittenna ajuujate maxaafa mittenna lemoo la'niro lamala beeddahe maatiro kulaye mayyaanno lamala beeddahe ቤተ ክርስቲያንete አገልጋዮታati ቤተ ክርስቲያንete loossareeti. Maqrazootu ቤተ ክርስቲያንate Yesuusi ቤተ ክርስቲያንete mereero kawanna ka'a gaata la'neemmo. Dimitte ቤተ ክርስቲያንera ቤተ ክርስቲያን kalaqantunkunni jammarte Yesuusi daa geeshsha noo ቤተ ክርስቲያን mereero mootichu kawanna ka'a gaye mereero ቤተ ክርስቲያንete mereerooti no. Kunniraati ቤተ ክርስቲያን ba'aakkihu. Hunnaa yineenna kaphaano masaalaano dagguro gama ቤተ ክርስቲያን heedhoonketa mangiste no daggena ቤተ ክርስቲያን ubbaakki mikinaati hakku Yesuusi ቤተ ክርስቲያንete mereero kawanna ka'a gaye no daafiraati mereeronse noo daafiraati dananchisi fuuttu gedeehu illesi ruqanu gedeehu ruqanu gedee ille afi'nohu siwiilu gede milli yitaakki lekka afi'nohu lamala angasira lamala beeddakko amadeho. Maati lamalo beeddakko ቤተ ክርስቲያንete giddo loossareeti. Maganoho loossari Maganu Yesuusi angayi togo assite amadanteyoreeti. Maganoho agalagaltayi nootto horo isi angaati ati nootto. Hakkii fushshaahu ayino dino ate. Togooha laino. Israa'eeli manna Yesuusi baasho Maganu mayyi beete maqidese loosse mereero'ne heereemmona. Xa beete maqidese mereerooti Yesuusa la'neemmo. Tenne maqidese daafira iso inni alee afinohu dino yaate. Maara hakko galaaho hakko saa ikkino daafira isinni roore tenne maqirazo kuri maqirazoota qole caabbicho worrayi uduunnicho isi alee afinohu wolu dino yaate. Wole timirte giddo la'neemmona afoommo looso'ne yaannaati la'neemmo looso'ne afoommo yaanno. Maara Isooti hattee maqidasete mereero saahu. Zayite gooffawote wonshahu isooti. Xurtawote fiyaannohu isooti. Efesooni beetekiristiyaanera xaafiyote looso'ne afoommo ani. Hakka idineemmo wote coyi'reemmo hatteena afoommo ani likkete afiyo. Isi giya afiyohu wolu dino. Isooti hakko saahu galaahu. Maqidasete maqirazoota fiyaannohu zayite wonshahu isooti beetekiristiyaane xurtawote. Seekke afoommo ani. Kaajjitinaayi woteno laaffinayi woteno afoommo. Ubbinayi woteno afoommo, ka'inayi woteno afoommo, ani afoommo baalare afoommo ki'ne daafira yee coyi'ranna la'neemmo. Na konne afoommo yaanno qaale dimittowana hige hige tsaafame. Ra'i 2:2 la'neemmote ani looso'ne afoommo yaannoha la'neemmo. Ra'i 2:2 la'neemmote loosokki, daafurokki, cincakki afoommo yaa. Kiironsete la'neemmote qarrakkino buximakkino afoommo yaa. Kiiro 33 la'neemmote Sheexaanu zuufaane noo darga hee'rattoha ikkoottota na su'ma'ya ayirrisoottoha ikkoottota afoommo yaa. Afoommo ani. Afoommo. Hige higeeti kulaaho yaate. Na Maganu afiyookkiri beetekiristiyaanete giddo ikkaari dino yaate jawaanteemmoteno daafurreemmoteno baalare afiyona. Lamala maqiraze Yohaannisira leellituti lamala beetekiristiyaannaati. Lamala maqiraze mereero kawanna ka'a higaahu manchi beetto lawannohu umisi fuuttu gedeehu illesi giirate ruqani gedeeti lekkasi camote gedeehu hakku ayeti Yesuusaati. Angasira maa amadeyo? Lamala beeddahe amadeyo. Lamala beeddahe maati? Lamala beeddahe beetekiristiyaanete agalgayootaati. Paaster Mootichu Batse Maastohe dancha gede assite xawisoottonkehu halaale coyi'rate ikkiro kowiicho Yesuusi umosi egensiisi woyite mittu xaanu lede coyi'rinohu no. Hakkuno maati? Reyotenna sioolete qulfe anga'ya no yaanniiti umosi egensiisinohuna lowo geeshsha hagiirsiisaaho. Baalu coyi angasi noohu, baala dandaannohu, baala afirohu ninke mooticha ikkasi lowo geeshsha hagiirsiissaankete yaate. Lame xa'mooti gattaeti, hattee lame xa'mo xa kayiseemmo. Paaster Yesuusi sokka tenne lamalante beetekiristiyaanera annannaho uyinoti hakkawaho noo lamala beetekiristiyaanera calla ikkite gattaatenso techo geeshsha ninkeno la'aawotanna kissaawota ikkitawo hanni hatte sokka ayeraatiro xaano xawisattonke. Yohaannisi ajuuja Ra'iye maxaafa yaate fooliishsho 1-15 la'neemmote konne xa atera leellishummoha maxaafaho tsaafiya. Efesooni beetekiristiyaanera, Simirnu beetekiristiyaanera, Phergamoosira, Tiyaatiraho, Sardeesira, Filaadelfiyaho, Lodoqiyaho yinanni beetekiristiyaanera Eesiyaho heedhaatera lamala beetekiristiyaanara soyya. Lamala sokkaati, lamalanta sokka mittu maxaafi giddo tsaafantehu yaate. Mitte beetekiristiyaanera sonkoyi sokka wole aye tini sokka Efesooni beetekiristiyaane tini sokka Simirnaho tsaafanteyote ninketa dikkiteyo ninke dimacciishshineemmo diteyo maxaafu mitteenni tsaafanteenna lamalanta beetekiristiyaanera anabbawanteyoti maxaafu gede ikkite yaate tini sokka. Mitte beetekiristiyaanera sonkoyi sokka te'eeno la'aate yaate. Te'eeno la'aate yaate. Na lamalanti beetekiristiyaane la'yooti tenne sokka anabbamboonnihu lamalanta beetekiristiyaane giddooti maxaafu gede ikkite mitteenni tsaafanteyo sokkaati yaate. Tini sokka Lamala beetekiristiyaane Eesiyaho heedhaatira lamala beetekiristiyaane xaafantewota ikkito ikkinnina Kiristoos beetekiristiyaane jammarinkunni kayisse hanafote kayisse Kiristoos beetekiristiyaane hanafantunkunni hawaariyaatete beetekiristiyaanewiinni kayisse Yesuusi galagale daanno beetekiristiyaanna baalate ikkitawo sokkaati yaate. Haranchuy baalaho xaafanteyote ikkina mitte beetekiristiyaanera calla xaafanteyota dikkiteyo. Efesooni beetekiristiyaanera togo yite tsaafi yee Efesooni beetekiristiyaanera tsaafiyo sokka እንዲያው መጽሐፍ ቅዱስ ተማረ ሳጂራ mitte maarote diri jammarte xibbe xibbu diri geeshsha ዓመተ ምህረት geeshsha ነው ቤተ ክርስቲያኔ ledo mitte hadhaate sokkatti dimitte beetekiristiyaanera calla xaafanteyona hakkawaro sajjina mittu diri jammarte xibbu geeshsha noo beetekiristiyaane malabbannoro insara insa heeshsho ledo mitte hadhawo sokkaati. Hatto mitticho beetekiristiyaanera mitte hige calla nabbambe agurrayi sokka ikkikkinni Kiristoosi beetekiristiyaane hanafinkunni galagale daasi geeshsha noo mannira baalaho ikkitaaricho ammanteyo amaddeyo sokkaati yaate. እና hakkawaro qarru no beetekiristiyaanete giddo tini sokka xaafantote. Lowo qarri beetekiristiyaane qarru aanaati, usuru aanaati, shorrinannaati noohu yaate. Mannu nugussate sagadaawarooti. Mannu nugussa dixa koye nugusaho sagandeemmo yinayote ninke xa nugusa ayirrinseemmo daafira nugusaho albaanni yeeshshineemmota ikkikkinni nugusa maganonkeeti yee mannu ixaana wiliishsha sagadawo gede higge hajajjawo. Kiristiyaanaho nugusaho heeshshitine sagadde yine usurrayi warooti yaate. ቤተክርስቲያን hattoo qarra sa'eyo እና Roomu mangiste zeega ikkitewori baalu gudisante wole magannara sagaddawo gede giddeessinanni warooti. እና hakko mannira kunni qarri giddo sa'awo beetekiristiyaanera baala ikkitawo sokkaati. Qarru aana noore baala uurrissate jawaachishshawo sokkaati. Maganu tenne kunni qarri mereero insa ledo noota leellishawo sokkaati yaate. Tini sokka taarikete yize afidhiyote. Taarikete yizete afidhiyote yaa togoo qarru mereero sa'eyo beetekiristiyaanera xaanfoonni sokkaati. Insara xaqqantawo sokkaati. Albirano ikkitawo sokkaati yaate. Taarikete sa'eyo mannirano ikkitawo sokkaati, gara daanno mannirano ikkitawo sokkaati yaate. ትንቢታዊ ወይም ማሳሎተ ይዘት afidhiyo sokkaati yaate. Albira ikkaaricho amaddeyo sokkaati yaate. Kunnira haranchuy bire qarraho sai mannira gana ilanteyokki beetekiristiyaane albira daggawotera ikkiteyo daafira tini beetekiristiyaane kalqe baalate alame baalate ikkitawo sokkaati ikkina lamalanta beetekiristiyaanera calla ikkitawo sokka dikkiteyo yaate. Hakkawaro noorira albira daggaworira baalaho ikkitawo sokkaati yaate. Na hakkawaro matsaafu tsaafantenna beetekiristiyaanete giddo lamalanta beetekiristiyaanera anabbawanteyo sokkaati. Kiristoosi daa geeshsha heedhaa beetekiristiyaanna baalate ikkitawo sokkaati. Ikkina mitte beetekiristiyaanera calla hende xaanfoonni sokka dikkitino. ፓስተር Mootichu Batte Maassirohe dancha gede asse xawisoottonkehu halaale coyi'rate xaano ati kayisitto gede sasu dani tenne sokka la'a dandiinayi. Mitte hatte yannara hakkiicho noo lamala addi addi beetekiristiyaane Efesoon, Lodoqiya yinayi addi addi beetekiristiyaannawa. Anna annaho borreessinoyite layinkiti himanote alba higge daggawo addi addi dirrara noo beetekiristiyaanna leellishshawo hedo noosete. Hatteenni la'neemmo woyite umiti Efesooniti sa'eenna addi addi sa'eenna ninke goofimarchu beetekiristiyaanera Laadooqiyu yannara hee'noommota la'neemmo. Sayikki daninnino baalanko ikkitawo hedo, baalanko ikkitawo sokka ikkiteewotano la'neemmo. Halaale coyi'rate ikkiro Israeeli ooso Gibitsete fultu dhagge Maganu qaali giddo borreessanteyo. Hatti insa dhaggeetini agurreemmota di-ikkiteyo. Hattee giddo ninke anna annanke la'neemmo, anni anninkerano hasiissawo sokka adhineemmo hedootina. Hattonino tenne lamala beetekiristiyaannara borreessinoyi sokka anna annanka baalanka la'aata, yannate dirra mereero hee'reyoha baalanka la'aate ikkiteota dancha gede assite xawisoottonke, galaxxineemmo. Gumulu xa'mo'ya ikkitaahu tenne lamala beetekiristiyaanna giddo hanni umi beetekiristiyaane Efesooni beetekiristiyaanera sonkoyi sokka haranchuyi xawisattonke. Umi beetekiristiyaane Efesooni beetekiristiyaanera sonkoyi sokkanna wona yummo gede 35 maarote diri jammare 100 maarote diri geeshsha noo beetekiristiyaanera hawaariyaatete beetekiristiyaaneti yinayi beetekiristiyaane yine woshshinanni beetekiristiyaanera nooricho la'neemmote insara insa ledo mittee hadhawo sokkaati. Hakko dirira heeri manni hawaariyaatete beetekiristiyaanera ikkitawo sokka gedeete yaate. Beetekiristiyaane hakkawaro xaa gede dixurtiyo. Mereeronsa shiimu qarri heerirono beetekiristiyaane hakkawaro keeraanchote. Hawaariyaatete beetekiristiyaane la'neemmote techo gedee beetekiristiyaane dikkitino. Yesuusi umisi uurrisiyo beetekiristiyaaneeti na tenne beetekiristiyaanera coyiray kaajjilleseno coyireyo, tini beetekiristiyaane ubbiyo dargano seekke coyireyo. Mayyaanno? Ajuujate maxaafa 2:2 la'nummoro loosokki, daafurokki, cincakki afoommo, bushuulle cincate dandaattokkitano afoommo, busha assitaare cincate dandaattokkitano afoommo. Ninke hawaariyaatete soqqamaanote yitannore kaphaano, hawaariyaate ikkitukki hawaariyaatete kaphaano no seekkite badde afoottota afoommo. Afoommo yaanno qaali dancha qaaleeti. Yesuusi afoommo yaa. Wona yummo gede beetekiristiyaanate mereero hosaa kawanna ka'a higaaha ikkiyo daafira, loosaaha ikkiyo daafira, tini maqireze xurtaawote feyaannoha ikkiyo daafira, tini maqireze zayite gooffaate wote zayite wonshaaha ikkiyo daafira, liqe kaahinacha ikkiyo daafira afoommo yaanno. Afeyohu kulaae wote macciishsha dihasiisawo. Diwoleho yaanni nooehuna ane seekke afeyohu yaanno. Afoommo yaa. Afeyohu danchare coyi'rateeti jammarawo ikki wote mannu beetekiristiyaanete daafira coyi'raa wote bushare coyi'ra, beetekiristiyaane mittoreno dancha afidhinokki gede asse ikki wote jammaraa wote beetekiristiyaanete su'ma hunaari, beetekiristiyaane ubbiyorichin hakkichi kaeeti coyi'raa. Togo ikkiteyo ubbiyo beetekiristiyaane assinaayikkiri dino, togo togo bushare coyi'rateeti jammarawo. Tini beetekiristiyaane danchareno afidhiyo, bushareno afidhiyo. Danchurichi maati beetekiristiyaanere noori? Looso'ne afoommo yaanno. Hashshano barrano jawaatte loossaa beetekiristiyaaneeti Efesooni beetekiristiyaane. Daafuro'neno afoommo. Daafuro'neno afoommo. Daafurtiyote, loosu daafurtiyote, loosu ka'nohunni yaate. Cinca'neno afoommo. Lowo qarri iilleennansa qarra cincite sa'inoreeti yaate. Bushuulle cincate dandiitinaayikkire ikkinoonnitano afoommo. Busha assitaare sammite la'aakki beetekiristiyaane. Teo mannu baxi gede ikkanna ani difaradeemmo yinanni dicoyi'ra, mannu wolu dicoyi'ra. Busha assitaare cincattokkita. Kaphaano hawaariyaate baala togo assite fushshatto akkoota. Tenne baala afoommo yiihu gedensaanni kayi mitturichi callu mitte bado noohe. Mittichurichi noohe. Maati hakku mitturichi birekkiya baxillekki agurootto. Waajjishaarichooti. Mittu hakku dimittohona hakku mittu loworichooti yaate. Mittichu manchira gashshootera ati danakki faayyate. Ate gedeeti meyaati wole dino jawaata loosaasinchooti ati. Qaaqquullekki amadatta gari gashshoohera noo gashshoohe assite ayirrisatta gari baalu danchaho. Sagalekki lowo geeshsha coommitawo. Kayinnilla anera noohe baxilli qiideho dinohe ane dibaxatta. Yee gashshoosehu coyi'riro tini mancho ikkite hagiidhate dandiita. Waannarichooti nookki. Kuni noohe loosaasincho beetekiristiyaaneeti anera daafurattate cinca afiroottate baalare afiroottate kayinnilla mittichirichi kuleemmohehu mitte bado noohe. Baxillikki qiidiyo. Baxillikki qiidiyo. Aara noo baxilli. Mootichaho noo baxilli. Mimmitu ledo noonsa baxilli qiidiyo yaate. Hundase tini beetekiristiyaane mitte ittaa beetekiristiyaaneeti. Mitte aggaa beetekiristiyaaneeti. Abaaloote. Mimmitu ledo baxille afidhe sulu sulu kaphu timirte aye beetekiristiyaane lamewa baddaye hadheenna baxillu hakku majemarunni hundunni qiidaye hariyotaati la'neemmohuna afoommore. Afoommohe. Mittichu kuleemmohu kayi baxillikki qiidiyo. Ani tenne sokka macciishsheemmote masoommo. Waannurichi qiidiyo yaate. Wolu kuloomme"ero tenne yinohu wole ikkoommero isi ane daafira mamoote danchare yee egenniyo ikkiyote dibushare coyiraaho. Daafuro'ya calla xe'ne'ya calla kulayi haraaho isi. Mamooteeti ane daafira danchare yee egenniyohu yee. Xa kayi coyirayi noohu ane baxaaeho ane daafira reyinoho ane seekke egenniyohu Yesuusaati baxillikki qiidiyo. Hakkuyi gedensaanni xa hige tenne konne darga sibkate qixxeesseemmona marcho assate hasiisaahe. Ontikki kiiro aana xa mamii woottoro qaagiya. Ke wodeet indewoddek assate. Mama noottoro taaga noottowiinni ikkite uwittota qaagi. Mamiichinni uwittoro qaagi. Maaro adhi. Birekki looso loosi. Birekki looso loosi. Hatte assaa gittoro rahe dayemmohe. Daye caabbichokki angakki haareemmo. Haranchu sokka Efesooni beetekiristiyaane sokka loosokki afoommo daate. Jawaantekkino afoommo, daafurokkino afoommo, cincakki afoommo. Afummo wote kayinni mittiri xe'eyohehu maati birekki baxillekki agurootto. Assattora hasireemmohe saserichooti. Qaagi mamii uwittoro qaagi mite. Maaro ei lame. Maaro ei lame. Sayikkita kayinni birekki looso loosi. Gimbiittoro rahe dayemmo. Daye angakki caabbichokki haare hooleemmo. Mansaaricho. Uwoottona ka'attokki gede ikkite diwootto ka'ate tasfi noohe hexxo noohe. Iddilewino yaate. Na Efesoonira sonki sokka tenne labbaate. ፓስተር ሞትቹ በሰማ አስሮሄ lowo geeshsha dancha roso lowo geeshshano umonke la'nammora kakkayisawo rosooti Maganu qaaliwiinni xawisoottonkehu baxantino macciishshaanonkenna daa''ataanonke ajuujate maxaafi aana assineemmo xiinxallo giddo layinki rosonke kowiicho gundeemmo woyte mootichu Efesooni beetekiristiyaanera uyino sokka techono anera atera baalanko uyinonke sokka ikkitino daafo umonke layi'nammora hasiisawo. Halaale coyi'rate ikkiro baalunku heeshshonke badhe qolle la'neemmo woyte ayyaanaame heeshshonke woleteno danchummate qaangeemmo yanna noonke. Mitekke cuu'ammummo yanna ikkitara dandiitawo, Maganu ammannummo yanna ikkitara dandiitawo, hakka waro noonke iibbille, hakka waro noonke baxille, hakka waro noonke hedo la'neemmo woyte techo hee'noommo heeshsho hakka warita ikka hoggara dandiitaana mootichaho tenneno farcirayi noommo. Mami woottoro la'i yaanni noona anni anninke mami umboommoro la'ne mootichu hexxo mursiisiyonkekki daafo hexxo dinohe yiinonkekki daafo galaxxinayi yaannonkente gede maaro e'nammora galagalle albinke heeshsho hee'nammora isi wolqayi jawaantammora Maganu kaa'lonke ninkeno harumanke seekkine layi'no ka'no Maganu yeroo daggawo lamalara techo umi beetekiristiyaane Efesoonira sonki sokka xiinxallinoommo daggawo lamalara gattu leewu beetekiristiyaanna sonki sokka haranchuyi xaphi assine la'neemmoha ikkawo. ፓስተር mootichu maassirohe techo xiinxallonke gudate Magano galatattonke. Mootichankenna annanke kalaqaanchonke galatu ayirrinyu guweenyu ate Maganinkera ikko. Galaxxineemmohe mootichanke balaxxe danikki kalaqoottonke daafira. Kalaqitto gedensaanni hunte daguroottonke. Hasiisaankere baala inteemmore angeemmore uddi'neemmore yoottonke daafira galaxxineemmo. Hakkoye calla ikkikkinni mootichinke Yesuusi Kiristoosi mundeenni ba'noommore woxxoottonke daafira galaxxineemmo. Doogo leellishaankeha qaalekki yoottonke daafira galaxxineemmo. Ikkaanke qarri mereero ati ninke ledo nootto daafira heeshshineemmoteno gottineemmoteno umbeemmote ka'neemmoteno ati ninke ledo nootto daafira galaxxineemmo. Ati ninke ledo nootto daafira heeshsho ninkera callimmayita dikkitino. Tunsoyita dikkitino, tunsichuyita dikkitino. Heeshsho ninkera caabbicho, heeshsho ninkera hagiirruyite, heeshshonke hagiirruyita caabbichuyita assootto ateeti galaxxineemmo. Xa tenne timirte jammarroommota goofimarchu geeshsha iillishate ati ayyaanikki kaa'li. Ninke shiimare ati oottonkere beeqqinoommona ati qullaawu ayyaani macciishshaanonkera qaalikki tiro leellishattora huucci'neemmohe mootichinke Yesuusi Kiristoosi su'minni. Ameen. Ameen. ፓስተር mootichu maassirohe baxantino macciishshaano daa''ataanonke mootichu basse maassiro'ne agappe Maganu qaali xiinxalloyi assinoommoti techo xiinxallonke kowiicho gumulantawo mootichu fajjoyi daggawo lamalara xaandammo geeshsha maassam.